NATO partnerina vastutame NATO territooriumi, idatiiva ja Atlandi eest, eriti Saksamaana. Meie geopoliitilise positsiooni tõttu on see meie peamine vastutus. Kõik muu on küsimused, mida saab vajadusel lisada või mitte. Ja ma kordan veel kord, meie ei alustanud seda sõda. Me kõik jagame eesmärki lõpetada see mulade režiim. Küsimus, kuidas see juhtub, on arutusel. Ameeriklased valisid selle tee iisraellastega koos. Meie kritiseerisime seda vaid väga mõõdukalt, kuid järgmine samm ähvardab meid sellesse konflikti kaasa tõmmata. Soovin korrata sama, mida ütlesin Norras. Mida ootab maailm? Mida ootab Donald Trump mõnelt või 2 Euroopa fregatilt? Seal Hormuzi väinas teha seda, mida isegi Ameerika merevägi üksi ei suuda. Selle küsimuse esitan endale enne otsust väljaspool NATO territooriumi. Muide, selleks on vaja rahvusvahelist toetust ja Bundestagi mandaati. Mõtleksin hoolikalt enne selle sammu astumist, sest meil pole mingit põhjust seda teha. See pole meie sõda ega meie alustatud. Meie tahame diplomaatilisi lahendusi ja kiiret lõppu, kuid tõenäoliselt ei aita rohkem sõjalaevu piirkonnas sellele kaasa. Soovin selgitada, kuidas me kriisile reageerime ja kaitsta Briti rahva huve. Meie peamine prioriteet on rahvuslik huvi. Seetõttu oleme olnud oma strateegilistes eesmärkides selged ja järjekindlad, mis on selles konfliktis üliolulised ja tähtsad, ilma igasuguse kõhkluseta. Esiteks, kaitseme oma rahvast selles piirkonnas. Teiseks, kaitstes end ja oma liitlasi, püüame aktiivselt sõda vältida. Veelgi suuremat, laastavamat ja pikaajalisemat alati kui võimalik. Kolmandaks, jätkame väsimatult tööd kiire ja püsiva lahenduse nimel, mis taastaks täielikult turvalisuse ja stabiilsuse selles piirkonnas. Ja mis tegelikult lõpetaks Iraani ähvarduse oma naabrite vastu. Soovin sõja kiiret lõppu, sest mida kauem see kestab, seda ohtlikum olukord on. Ja kahtlemata halveneb kodumaal elukallidus veelgi. Meie kõigi jaoks see on ülioluline. Viimastel päevadel külastasin kogukonna keskusi Inglismaal ja Põhja-Iirimaal. Ja ma tean, et inimesed on väga mures selle pärast, mida see nende jaoks tegelikult tähendab. Tõepoolest nii lühikeses kui ka pikas perspektiivis. Kasvasin üles töölisklassis 70-ndatel ja mäletan igapäevast võitlust arvete maksmisega. See on pidev ja muret tekitav klomp kõhus, selline pitsitus ja just see teebki mind selle kriisi ees kõige rohkem murelikuks. Kas arvate, et Prantsusmaa aitab Hormuzi väina taas avada? Jah, ma arvan, et ta aitab. Ma rääkisin temaga eile. Ma ei sunni neid ostma, sest arvan, et ne ei vaja kedagi. Meie oleme maailma tugevaim rahvas. Meil on kaugelt maailma kõige võimsamad relvajõud. Me ei vaja neid. See on huvitav. Mõnikord teen seda lihtsalt nende reaktsiooni nägemiseks. Olen aastaid öelnud, et kui meil peaks vaja minema, siis nad ei ole seal. Mitte kõik, aga nad ei ole seal. Mind üllatas Ühendkuningriik, sest paar nädalat tagasi küsisin, miks te ei saada laeva, kuid nad ei tahtnud seda teha. Ma küsisin, kas sa ei taha seda teha? Oleme alati teie kõrval olnud, olete meie vanim liitlane ja oleme sellele palju kulutanud. Tead küll, koos NATO ja kõige sellega, et teid kaitsta, me kaitseme neid ja töötame koos nendega. Ukraina on tuhandete miilide kaugusel, lisaks veel suure ookeani taga. See polnud vajalik, aga me tegime seda. Pean aus olema, Biden jäeti kõrvale. Aga me töötasime nendega Ukrainas. Meil pole vaja nendega Ukrainas töötada. Meile öeldi, et miinilaev on lähedal ja nemad ei taha tegutseda. See on kohutav. Mina teeksin seda. Olin üllatunud. Ma ütlesin talle, et me palusime neil 2 lennukikandjat, mis neil olid, kuid ta tegelikult ei tahtnud seda teha. Ja siis, varsti pärast seda, sõda põhimõtteliselt lõppes, tead. Nad hävitati täielikult. Ta ütles seda.
ma tahaksin saata lennukikandjad, ma ütlesin, mul ei ole neid vaja pärast seda, kui sõda on võidetud. Mul on neid vaja enne. Nii et ma olin väga pahane, mitte pahane, vaid ma ei olnud rahul Ühendkuningriigiga. Arvan, et nad sekkuvad, aga peaksid tegema seda entusiasmiga. Oleme neid riike aastaid NATO kaudu kaitsnud, sest NATO oleme meie. Iraan on suur terrori- ja võimuriik. Vaata, mis viimase 2 nädala jooksul juhtus. Nad ei tohiks rünnata kõiki neid teisi riike Lähis-Idas. Need raketid olid valmis teele asuma ja tabasid Katari, Saudi Araabiat, Araabia Ühendemiraate, Bahreini ja Kuveiti. Keegi ei oodanud seda. Meid tabati ja teised, tead küll, nad vastasid. Nad oleksid võinud järele anda, aga mõtle ise, ilma meieta oleks neil tohutu võim. Neil oli 1000 rakette, suurem osa neist hävitasime meie ja 1000 droone. Nad tootsid droone ja rakette igal pool. Meie hävitasime neist enamiku, need tehased. Nad lasevad praegu välja paar raketti. Nüüd tead, neil on ikka veel mõned alles. Võib-olla on neil 8% jäänud, aga enamik neist on hävitatud. Need neutraliseerisid meie tegevused ja Iisraeli omad. Nii et kui president Trump teeb häid asju, siis ma kiidan teda ja mind ei huvita, kas ta postitab sõnumeid. Ja kui keegi siin arvab jälle, et Euroopa Liit või Euroopa tervikuna suudab end kaitsta ilma Tsevata abita, siis unistage edasi. Teie ei saa, meie ei saa, me vajame üksteist. Ja miks me vajame üksteist? Ütlen sulle esmalt, et ka USA vajab NATOt ja Ameerika Ühendriigid ei ole ainult NATOs. Et vältida esimese maailmasõja järel tehtud viga, kui Euroopaga ei suheldud, ulatub ajaloo pikk käsi Ivani, nagu Churchill ütles oma kuulsas kongressi kõnes 1941. Nad on NATOs, sest oma julgeoleku huvides, ja Arktika tõestab seda, peavad nad tagama selle piirkonna, Euro-Atlandi ja kogu Euroopa turvalisuse. Viikingitel on NATOs sama palju huvi kui Kanadal ja Euroopa liitlastel. Kui Euroopa tahab üksi edasi minna, siis jõuab sinna vaid 5%, võib-olla 10%. Oma tuumavõimekuse arendamine maksab miljardeid eurosid ja viib kaotuseni. Sellisel juhul kaotaksime oma vabaduse suurima garantii, Iiva tuumakaitse vihmavarju. Soovin sulle edu!